Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no peb noj mov xyoo tshiab na. Coj nej mus saib Vajtswv pawg ntseeg nyob rau hauv zos tshiab no noj mov xyoo tshiab os. Tsis coob, muaj ntau thiab txaus los Vajtswv pub pawg ntseeg muaj noj muaj haus li no. Vajtswv poob koob hmoov rau cov me nyuam ntau kawg, huab vaj ntau kawg li na. Muab cov kua ntxim peb nej cov me nyuam tsis ntsw. Hnub no yog noj mov xyoo tshiab xwb na, tsis yog noj peb caug, peb caug mas noj tsis tau. Muaj nqaij txhiab, nqaij haus, nqaij qaib haus, taum paj zaub. Cov twg noj ua tej tag no ces peb tuaj rau tom no peb noj hab mas tsis muaj tis tau. Sawv daws siv zog noj na. Noj kom tsau tsau. Tus twg tsis tau diav? Tus twg tsis tau diav? Tus twg tsis tau diav? Tim tom no mas muaj dab tsi hais tau lauj? Vajtswv tsaug yom, kws ib lub xyoo Vajtswv coj peb txhua tus ua Vajtswv tes dej tes num peb nyob ib lub xyoo rov qab los txog hnub no yom, zoo siab peb tau tuaj sib ntsib hauv Vajtswv xub ntiag. Kws yog Vajtswv tseem coj peb txhua tus peb tseem muaj ntsej muag ntxhi nyob rau hnub no ces Vajtswv tsaug. Vajtswv tsaug na cov phooj ywg, tus no yog tus thawj coj nyob rau Vajtswv pawg ntseeg ntawm no. Tawm mus nraum zoov lawm na. Cov phooj ywg, poj ntxoog txawm caw los nej tsis tuaj li ces twb tsis caw nej, thaij rau nej saib xwb na, thaij nej saib li no xwb peb noj mov lawm. Nyob zoo nej na.